Góðan daginn, drónning. Eitthvað að frétta búinu? Ekki margt, en heyrst þið var á bannvænum köngulum sem ætla að borða fyrirtabúfurnar okkar. Ha? Ætlar að borða púpurnar? Hvað ætlir hátinn að gera mig í málinu? Hvað finnst þér, Játsmiður? Hvernig getum við verndað púpurnar? Hei, ég veit, ég skal passa þér. Þögn! Hlustu, Játsmiður? Já, við þurfum að fundum þetta mál. Hún á samstöðu allra sem málinu koma. Ég legg til að fóringar okkar passi fyrirtapúpurnar á meðan við hinn ráðum okkar. Komið með púpurnar. Hvað hann að gera? Hvað ég að gera? Maríanna, passaðu púpurnar! Ég fæ að passa púpurnar, na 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 na. Dimman sem fyrir veginn.
Ég held að ekki náði samstæði málið að svo stöddu hér, frekar en annar staðar. Lífið kannski aðeins flóknarinn þetta og það má alltaf láta sig dreyma góðan endi. Við erum að vinna í málunum, góðar stundir.